Mi tsun ai zawn ndai, dingse nau sharawng na moi, nye kana gaw tayaw htu rai nga, ta n dep jang he, tayaw, violin, violin la na dingse dum, dingse shatai moi, dingse kru, sumri kru rawng ai wa he, violin, dingse sumri mali rawng ai hpe shakut dum, dingse kaja lu na mung n loi ai, hpung magam gun kasha ni rai yang gaw, shu hpanat lu din na n loi ai, dingse kaja lu dum na n loi ai, nawku jawng kaw na dingse sha shakut dum. Re ya, dai ni asak 40 ning jan wa yang gaw, bungli ndai kaw shang lawm ai majaw dingse kaja mung lu ai. Kachin Life Story gaw dingse hku nna shang lawm ai gaw, dingse kaja lu na zawn zawn gaw, yaw ai zawn gaw re, rai timung, dai mung gaw lawm gaw lawm ai, rai timung, madung gaw, nye hpaji zim mat maw sai hpe, kalang mi bai jahkrung dat ai hku nna mung rai, ngai nan mung bai myit n-gun lu ai. Music gaw masha hpe hkam kaja shun ai, atsam law law jaw ai majaw, ngai nan mung bai dawdan ai. Ndai dingse hpaji hpe zim sha tawn kau yang gaw n hkrak ai, ngai nan mung bai dum yang hkrak na re ngu myit na he. Ya dingse hpe mung n dum mat timung, bai shakut ai gaw mai na re ngu mung myit mada ai majaw, nye hpaji hpe bai jahkrung ai mung tai u ga. Ngai chye da hpaji hpe nye kashu kasha ni, hpang na ramma ni mung ndai hpe yu na n-gun lu let, music gaw, ndai madum sumpyi gaw anhte a asak hkrung lam hta n-gun tai u ga ngu yawng hpe shadan shadawng yu majaw, ndai gaw shang lawm ai rai nga ai.